Al final del día, el trabajo en equipo siempre debe prevalecer, no importa cuántos, no importa dónde, el orden prevalece, la belleza y la paz con la que danzan, cada uno ocupando el lugar que les corresponde, sin competir, sin liderazgos absurdos, haciendo rendir a cada uno su momento, cumpliendo su meta, llegar al mí al final del día. Esa es la misión, eso es el objetivo y sobre eso se trabaja cada uno en su momento. Bendiciones.